Muncina tami vaigawt en zosia, ngai zosia, masa penin i Pakai uh, i Topa uh, i Mangpa uh Jesu Khrist minin kan hing gal khutsa uh hi. Tami vaigul tungtawna Pasian thuhoi thupha gen khomkhom a ang kigente, thei khomkhom a ang kigente, lhagau a na nop tumpi ding uh ka mu mahmah hi. Tami van vaiguan ngai gige pasakatin nei theisa uh a, hanthawnna nei pia zel uh a, lungdamna ka phuang ahi. Tuni simmun ahile Matthew bung 5 pansa a ka la ahi a, Topa Jesu in, nohaw leitung ci na hi uh hi. Nohaw leitung khuavah na hi uh hi. A khiatna bang ei ci le hi, Jesu in mihing a a hing kisiam langkal si uh, mihing khat damsah thei na hi, mihing khat khantona pia thei na hi, mihing khat hinna tha pia thei na hi uh hi. Tua le khuamial a omte dingin note va a piang thei na hi uh hi. Khuamu lo, mutzina omte, mitdawte dinga note leitung khuavah na hi uh hi. Cia Topa Jesu in a hilhna thu ahi a. Tun Matthew bung 5 panin sim vai, a tomno khat ahi a, bung 5 a tang 13 panin 16 tan i sim ding uh hi. Nanghaw vannuai ci na hi ve. Ahinla ci cun a alna mansah tahen lang hileh, ipiti ki-alsah kit ding hitam? I maca a man thei ahi tapun, paidoh le keng cotpha a om bek ding ahi tai. Topa Jesu kamtengte ngai ka sa mahmah a, Jesu in Pasian siamsa eite, Pasian tate hi ci banga ei alsah ahi. I theisa mah bangin masang lai peh in, leitung tangthu sim lei, masang lai peh in, ci lai peh in, mihing in ci a thupi dan a na thei a, a na zang ahi. A na saw ahi, an al thei nadingin. A nina ah, ne le ta sawt koi thei nadingin ci tawh a kikoi tawh ahi. Ci tawh a kihum khasa a, hi cin hi a diadi in sa le nga sawtpi tah a kikoi thei ahi. Ci in van gil hi sawtpi tah a diadi in neh thei ta thei sawtpi tah hi a hingsah thei ahi. Tua le a thupina pen bang hei ci le hi, an a alsah ahi. Ci saw lo an pen hi complete lo, cingthaw lo ahi. Ahin ci a ing saw ciangin i an ne i tuidawnte a hing an ahi. Hebrew te la ci pen Jew mite la ci thupi dan eng gen ta ri le, pasal khat in a zing an a ci a hum lo zi in, hum pen hum nan a la deuh, a zi a khul va giau ahi. Ci a cinga a saw lo zi in, tamtan in ci zia in Hebrew miten, Jew miten a zite a na khul va iau ahi. Tua le ci hi a didi in Kawlgam, Khamtung gamah, singtang langah zong a hamsa mahmah hi, a mantam mahmah hi. Tua zia in ci hi a kikhet zah mahmah hi. Ci om loin a al thei bangmah om si. Topa Jesu in ci in a alna mansua ta leh, tamdawh ta leh, a manna om lo hi. Tua la pai a kenga tot khop ding hi mai. A manna om nawn lo. Ci pen Topa Jesu in ci bangin al zing un. I theisa mah bangin, tua le i gensa mah bangin, ci in tha a nei hi. Ci tha bang e. An alsahna, a nina ah an sawt koi theina. Hi cin ci hi thanei sil khat, Pasian siamsa khat ahi. Ci om loin leitung buai ding ahi, leitung neh le ta a buai khop ding ahi. A nihna ah Topa Jesu in a gen kia a, nanghaw vannuai va na hi ve. Mualvum cunga khuapi kitungdawh cu a kisel thei puai. Nohaw hi va na hi uh hi. Vannuai va, mei va na hi uh hi. Jesu in zong gentehna na gen a, mualvum khat a khua khat kitung khu, khuapi khat om khu, a kigalmu ciangin mi a thanuam ahi, khua a nai ta ahi. Tua leh tami khua hi zong a kisel thei si hi. Bang dila, mualvum a kita ahi. Mualvum a khua kisat ahi. Tua zin gat le lei zong et nuam, et nop a huai mahmah hi. Tamveipi Aizawl langah zanin ka pei a, Seling pansa a i galmu ciangin i tha a nuamsa valong hi Aizawl. Aizawl khuapi meiva dan thei dinga kilawmin North East India ah khuapi va pen ahi. North East India dingin Aizawl khuapi meitan hoihna pen ahi. A diadia in Christmas masangin va pei ta leh Aizawl khuapi tandan, mei bana asi kitangteng, gat le lei a lawm a, ei motor hawl gari tawlte zong i thatawlna zong a kiam thei ahi. Aizawl i galmu ciangin an etnop dan a zia pen khua tunga, mual tunga kita ahi. Mual tunga kisa khua khat ahi. Topa Jesu in mualvum a khua kisa khat hi a kigalmu a, a kisel thei si ahi. A bana Jesu in mihem koiman meiva a va zo teng le law a khukhum ngai puai. Cu sang cun a tunna dingah a kitungin inn sunga om zosia hin va a mu thei un ahi. Tun masang lai-a kei neu lai, ci mai vai, kei neu lai-a putuan a kicia kerosene bung khat om van, tuanah a tui tawh, tua le bang khat a Vicks, tua a tang ding puan nen pen tua tawh a kitang hi. Zong a khu mahmah hi. Tua tawh lekha ka na sim lai, ka na sim ahi a, ka neu lai-in. Tami hi inn sung a tunna tunga kikoih hi. Jesu in a gen mah hi. Mei na tan uh leh koiman law a khu si ahi. Aisel lupna nei-ah a kikoih si ahi. A tunna tungah a kitanga inn sunga om zosia in a bawl ding zosia a bawl thei uh ahi, a zia pen mei pen a lai-a om ahi zian ahi. Hih tua mah bang cun na va uh cu miho masangah kilang hen. Cuteng le amau hon na thilpha bawl uh cu hin mu in vana om na Pa uh hi a cawi-at ding uh ahi. Tua zian hi na mei uh na tansah ciangin na Pa uh vana om pa zong a lungdam ding ahi. Na Pa uh in pahtawina a tang dinga, na Pa uh kipah in a om dinga, note thupha a hing pia ding ahi. A zia pen note va in na om uh ahi. Tun hoihtak in en vai. Topa Jesu hin lai-in, ama nasep lai-in kum 3 sung thugen a, nasep lamdang bawl a kipan ahi. Ama hinkhua en lei, ama gen mah bangin ama zong hi leitung ci-in a na om ahi. Noho leitung ci na hi uh hi a ci langkal si, ci i hihna, i alna, eima guah dih hi lo, i innsung mite guah dih hi lo, i khua i tui guah dih hi loin leitung pumpi a ding ahi. Tua zia hi tum lama missionary te, Pasian thugente in ei sua lama omte thuhoi thupha ei tut uh hi. Missionary in a gam nuam uh ang nuasi uh a, pasakhat kinua len lawn loin Protestant missionary te le Ukhrul area na peipa Pettigrew hi le Tua le Catholic pawlpi a Father Marengo hi leh, tua le Father Bianchi te haw, Father Ravalico te hi ta leh, Protestant pawlpi le Catholic pawlpi le missionary te a inn lang ua kinuan le nawn lo uh hi. Amaten ci a hina uh, a alna uh, eite ei sawl uh hi, eite la ang sawl uh hi, ang the uh hi. Hi cin eite zong ei alsah uh hi. Topa Jesu hinkhua en le zong leitung ci in a na om ma ahi. You are the salt of the earth. Leitung ci na hi uh a ci langkalsi. Leitung alsah dinga a hing kiteel ahi uh hi. Ci in a alna mansuah ta leh, tamdawh ta leh, paimang ding ahi mah hi, ci pen hi. Mihing in a bawl ding lawm a bawl sih leh, a hiang a san, a inn vengte, a innsung mite phattuam nadinga i op sih leh, ei ci tamdawh tawh kibang hi a, a manna om lo pai ding ahi mah hi. A nihna ah Topa Jesu in, note leitung vah, vannuai vah na hi ve, leitung vah na hi uh hi. Jesu zong leitung khuavah a i nei tawntung uh ahi. Aman a nualzuite thu le la a na hilh. Pentecost ni-a Hagau Siangtho ang sawlin amate pil le semna a guan kia. Nualzuite leitung pumpi a pei uh. Hi cin leitung pumpi vah a hing suah uh hi. Topa Jesu a pupa uh, a siapa uh, a pakai uh, ama in vah a pia mah bangin nualzuite in zong leitungah vah a pia uh hi. Hi cin Topa Jesu in ama hinkhua sungah ci ahina a na lang ahi. Leitung khuavah ahina Jesu in a na lang ahi. Tua zia aman leitung ci na hi uh hi a ci thei pan ahi. Tua zia aman leitung khuavah na hi uh hi a ci pan hi, a zia pen leitung khuavah ama ahi. Leitung ci-al ama zong ahi. I theihsa mah bangin leitung ah khuavahna pen omna. Tua le tulai thusuah khat ka sim ahih leh Japan ten vantham zawl a himlang tawh leitung a vahsah ding uh. Nisa tang himlang pansa a leitung ang vahsah suk kia ding. Tambang pen hi agriculture, lo haw nadinga zah ding ci bangin a gen uh a. Tambangin hi Japan ten zan hi sun a sun nading uh ang bailam hi, amate gamah kipan masa van. Nisa hi zana kizang ding. Nitum zo cianga vanthamzawl pana himlangin mirror pana nisa ang kikhawsuh kia dingin zana meitan ngai ta lo ci tana mi pil le semna tambang om ahi. Ci pen hi leitung pen hi tulai huna dingin hi a vah mahmah ahi. Hi tama le theisiam vai u le naute, leitung mun phasa khatah khua a mun a lai hi. Ci pen hi leitung mun phasa khatah Topa Jesu Khrist thuhoih thupha tang nai lo mi tampi ta om na lai a, khuamu a om a bang na lai uh hi. Ci banga alna nei nai lo. Tuate hi bangci bangin i alsah ding uh ei? Bangci bangin khuavahna i pia thei ding uh ei? A nihna ah, leitung ah maw le khialna zia-in, leitung gitlo zia-in khuamialna mun tampi tak a om hi. Exodus laibu, Pawtdawhna laibu ah i sim ding uh a, Pasian in hih pul tampi tak a tungsak hi. Khatvei Pasian in Egypt gamah pul a tungsak a, khuamutna pul ahi. Egypt-te tenna zosia khuamu, koima kimu lo. A in Israel-te tenna munah khua a vah hi. Tua mi Egypt mite lamdang a sa uh hi. Bang ding la, Egypt miten Israel tate a bawl genthei uh a, khuamutna muna mutzina teng tawh kibang hi uh hi. Tua le mutzin tahtah zong, khuamutna zong Egypt gamah a om ahi. Koima a mel a kimusih uh hi, a genthei mahmah uh hi. An Israel ten Pasian tahtah a bia uh a, amaten khuavahna a kitan uh hi. Tua mah bangin u le naute, leitung mun tampi ah gitlo zia, satlo zia, mawh le khialna zia in, leitung mangkam in corruption, leitung bua zia in khuamutna tampi a om hi. Tuate lah ah Topa Jesu in ei sawl ahi. Leitung vah in om un. Na vang uh tangsak un. Mual tungah khuapi khat kilam mi zosia in a mu bangin, na vang uh tangsak un, na light uh, na vang uh tangsak un len, khuamialna munah tusak un. Hih ci-in khuamial lah a omten vang ang mu ding uh a, Pasian ang tang thei ding uh ahi. Ahin thanop huai tah in leitung mi tampi tah in khuamutna omna munah zong vang a tut uh hi. Cih pen hi, siatna munah hoihna zong a kitut hi. A gentehna in missionary ten, Pasian thugenten, thuhoih thupha ei tutte, eite dinga vang ahi, eite dinga ci-al ahi, eite zong ei alsah hi, khuavahna ei tut uh hi. Hih ci-in hi leitung mi phasa khat in leitunga vang a kibeh nading a hanciam uh hi. Tuna gentehna in en lei, ei Manipur a ei mi singtangte, ei mite, Kuki Zote ci mai vai, Kuki Chinte, Zomi Chin, a min hi a tuamtuam om a, na deih pen uh na kiteel ta un len, tu le tua pei pen hi leh Kuki Zo kipawlna, ei mite, i sanggam Meitei ten ei bawl genthei tak ciangin India pumpi a Khristian pawlpi ten kithuahpihna ei pia uh hi. An ne tuidawn puansil nih ten, tua banah inn le lo tan ei guan uh ahi. Hih ci-in tu dinmunah ei vaitaite, galtaite a tamzaw in ten nading khua i nei ta uh hi. A gentehna munpite bangin ten nading banah biakinn tan zong a nei ta uh hi. Biakinn tha khat a lawm ta uh hi. Cih pen India gama Khristian pawlpi sum le pai neite gua hi loin a nei lote nasanin zong hih huhna ei pia uh a, ei Kuki Zo mi gentheite in huhna tampi tak i mu uh hi. Hih ci-in India Khristian pawlpite in ei Manipur a Khristian pawlpi gentheite khuavak ei tut uh hi. Eite dinga khaklawhna, pianthakna cingin hih ei don uh ahi, ei cing uh ahi. Hih ci-in a tamzaw in ten nading khua i nei ta uh hi. Hausa phasa khat in zong a gam a keh uh a eite ei tengsak ahi. Tua le NGO te, kumpi tawh kithuate in zong inn le lo ei lampih na lai uh hi. Khua phasa khat paka inn kilam na lai hi, te le inn kilam na lai hi. A tamzaw pen langvah inn hi van. Tua le an ne tuidawn Manipur government, district administration panin hih antang tuibuh kal simin a kihawm hi. Antang tuibuh banah thautui, tua le dal, alu, meh, tua le savan, soap tan, washing powder tan, i puan sawp nading tan district administration ei pia hi. Hih ci-in hi ei Khristian pawlpi in i mite hamsate hi a kem ahi. Hih ci-in gam hausa le India sunga Khristian neidawmte in zong eite alhna ei pia uh hi. Ei khuamua omte khuavakna ei pia uh hi. Tua mah hi Topa Jesu in eite ei hilh nuam tuni simmunah, note leitung ci na hi uh hi. Khat le khat ki-alsah un. ki-alna kithu un. A cingla khat a cingte in hu un. A nela a tala khat a neidawmte in hu un, pia un. Hih ci-in leitung ci nang suah ding uh hi. Noma alna nangma dinga na koih lo dingin mi zong na pia sawn ding. I gensa mah bangin ci hi Pasian in thanei dinga a na sem ahi. Ci in an a alsah hi. Tua leh an i sawt koih nuamte zong ci tawh a diadia in sa le nga, ci tawh i hal uh a, i sawt koih thei uh hi. Hih ci-in ci in tha a nei a, tua mah bangin ei Khristian pawlpi mite in zong leitung ci i hihna ding uh hanciam vai. A nihna ah Vah zong hi scientist-te gen, mipil misiatte genna dungzui in hi, it is an energy. Vah in tha a nei hi. Khuamul ah khuaimei vah candle khat na tan leh khua a vah hi. Hih ci-in hi ei Khristiante zong meivah banga a tangzing dinga i op ding hi, a zia pen meivah in tha a nei hi. Tua ciah ken ka innsah ka innhang khat, kei sanga cingla zaw khat khuavahna ka piah thaw sileh kei hi Pasian in thupha ei pia lo ding hi, a zia pen khuavahna pia dinga Pasian in ei siam ahi. Tua ciah Topa Jesu in zong note leitung khuavah na hi uh hi a cihna tamzia ahi. Khuavahna vah pia thei i hi zia, energy nei, tha nei i hi zia hi. Eite nisim phial a i vang uh, i Khristian vang uh, i tansah ding uh, Khristian i hihna uh khat le khat i kipia ding uh. Hih ci-in hi Pasian in vangam panin ei ensuh dinga, eite ci-al i bah ciangin, leitung khuavah i hih ciangun vana i Pa uh pahtawi-in a om ding ahi. Hih ci-in hi i Pa uh Pasian pahtawi zing vai, leitung ci-al hi zing vai, leitung khuavah hi zing vai, ci-in i kihanthawn uh hi. Tuni a dingin tamteng tawng a phot vai, genkhial, genval, bila thawl lo op kha le ngaidam. Pasian in leitung ci-in ei siam ta hen, leitung khuavah in ei siam ta hen. Amen.